start our Hanukkah and Good, I would read it. celebration. Oh, Yeah. Leave it a minute. Oh, can you get that back again now? See if I can read it. Right, well, here's Shabbat Shalom. Good evening, everyone. Shabbat Shalom. Welcome to our very special Hanukkah and Shabbat celebration when we are welcoming friends from Etz Chaim community in Prague and Rabbi David Maxa. We will start our special celebration with lighting Hanukkah candles. But before we will do that, I would like to share with you a few thoughts on our evening and Hanukkah celebration this year as well. Our Hanukkah celebrations this year is a little miracle in itself. It is an oasis of light in the time of darkness. We came out of one lockdown just to go straight into another one. We don't really know when we will be able to meet in person yet. If we feel the uncertainty we are living through right now, more or less during this winter period. Rabbi David Hartman, Nottingham Liberal, argued that the miracle of Hanukkah was one of optimism and resilience in the face of uncertainty. And I would also add hope to this list. Our daily Hanukkah celebrations on Zoom is a candle of hope in our uncertain world, but also it is one more step towards optimism and saying no to despair. We are living through uncertain times, but so did our ancestors. When they lit their only flask of oil, they did know whether it would last for one day, never mind for 8. But they kept and kept going, and then the miracle occurred. And so we are too. Will not allow this uncertain time to affect our joy and happiness from seeing so many people joining us on the screen for a beautiful celebration. So each night of Hanukkah, we are able to share our light and our warmth with each other and our community, reminding ourselves that although we are far from each other, we are closer together than ever. It is because we know we are alone, but we are not on our own. Tonight, the joy of our Hanukkah celebration is even greater because we are sharing it with our friends from Prague, members of Etz Chaim community and Rabbi David Maxa. God bless Zoom, which enables us to connect with our lovely friends from Czech Republic and to have this joyful Hanukkah and Shabbat celebration together. Happy Hanukkah and Hanukkah Sameach! Now I would like to continue with lighting Shabbat candles. Let's do it together. We'll start with Shamas. So I just would like to say a few words in Czech before we start. And for our Czech-speaking people. So it is. I just want to say in English to all of you, it is absolutely wonderful to be joining you from Prague, to be able to wave to you all from Prague and to be leading today's services with Rabbi Tanya and to be with our amazing friends from Nottingham. A few words in Czech from me. Naše letošní chanukové oslavy jsou zázrakem sami o sobě. Jsou oázou světla v čase temnoty. Dostali jsme se z jednoho lockdownu, abychom se v zápětí dostali do dalšího. A doopravdy nevíme, kdy se opět budeme moci začít vídat osobně. Každý z nás cítí nejistotu, kterou prožíváme během tohoto zimního období. Rabín David Hartman, Zichrono livracha, tvrdí, že zázrak Chanuky byl zázrakem optimismu a odolnosti tváří v tvář nejistotě. Naše každodenní chanukové oslavy jsou světlem naděje v našem nejistém světě.
ale také krokem k optimismu a odmítnutí zoufalství. Žijeme sice v nejistých časech, ale i naši předkové měli stejnou zkušenost. Když zapalovali jedinou nádobu oleje, nevěděli, jestli vydrží na 1 den, natož na 8 dní. Ale navzdory tomu se rozhodli svíčku zapálit a stal se zázrak. Naši předkové stvořili zázrak tím, že se dívali do budoucnosti s nadějí a houževnatostí. A tak i my nedovolíme této nejisté době ovlivnit naši radost a štěstí z toho, že tolik lidí se připojuje k této nádherné oslavě prostřednictvím svých obrazovek. Takže každou noc Chanuky můžeme sdílet své světlo a vřelost s ostatními členy své komunity s tím, že si připomeneme, že i když jsme od sebe vzdáleni fyzicky, jsme si blíž než kdy předtím. Je to proto, že víme, že i když jsme sami, nejsme osamoceni. Dnes je radost z Chanukové oslavy ještě větší, protože ji sdílíme s našimi přáteli z Nottinghamu, členy tamní liberální synagogy a rabínkou Taňou Sachnovič. Ať je požehnán Zoom, který nám umožňuje propojit se s našimi milými přáteli ze Spojeného království a strávit tuto oslavu Chanuky a šabatu společně. Šťastnou Chanuku, Chanuka Sameach. Oh, thank you very much. Čestnou Hanukkah, and I also recognize optimismu, and Rabbi Hartman Zichrono Livracha. So it was a great lesson in Czech language as well for us. Thank you very much, Rabbi David. And now we continue with lighting the Hanukkah candles. Please light your shamas candle first. And I will do the first 2 blessings. Then Rabbi David will do Haneret Halalo. And we are really blessed today with Rabbi David's mom's presence. And then Yaroslava Maksova, she will do Maustur for us. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu להדליק ner shel Chanukah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. Hanerot, hanerot, hanerot halalu, anu madlikin, anu madlikin, anu madlikin, anu madlikin, hanerot halalu, anu madlikin. Maosur Yeshuati L'chana el ha-shabeach Tikon betefilati V'sham toda nezabeach Let tachin modbeach Mitzar hamnabeach Aseg mor beshir
Chanukah hamizbeach, asegmor b'shir mizmor, Chanukah hamizbeach. That was lovely. Chag Sameach, everyone. Thank you very much, Rabbi David and Yaroslava. And now we continue with lighting Shabbat candles. And I would like to invite for that very special moment in our evening, our members, our lovely family, Sugarman's family, from our members of our community, Mia and Sarah. The people who walked in darkness have seen a great light in the past week. Some have known sorrow or disappointment, and for some the future looks far from bright. Let this Shabbat be an oasis of quietness to the lovely, lonely. May it bring companionship to the sorrowing of comfort to the dispirited, courage to all of us, peace of mind and hope for the future. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotov v'tzivanu lahadlik ner shel Shabbat. Can I say that as well? We praise you, eternal God, sovereign of the universe. You sanctify us by your commandments and enjoin us to kindle the Shabbat lights. Very good. Very good. Thank you very much, Mia and Sarah. That was lovely. Now we continue with Shabbat service, and you can press on the link which is in the chat. So you will see the booklet from Nottingham Liberal Synagogue, and the song which Rabbi David will sing. We will then project them and share the screen. And we continue now with Shalom Aleichem, welcoming the angels. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch. Boachem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch. Barchuni leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch. Tzedchem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch. And now we continue with the next song, which is Or Yerushalayim. Rabbi David. Milí přátelé, jenom poznámka pro vás, pokud chcete si zobrazit sidur, který používáme pro dnešní večer, je možné tak učinit v chatu.
And now I would like to take you for a few moments to Jerusalem with the song Light and Jerusalem. Nyní bych vás rád vzal na malý okamžik do Jeruzaléma písní Světlo a Jeruzalém. Prosím, přidejte se ke mně, please join me. השקט שוב צונח כאן משמי הערב, כדידה מעל התהומות, ושמש אדומה נושקת להט חרב, את הפסגות המגדלים והחומות. ראיתי עיר עוטפת אור, והיא עולה בשלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנבל העשור. ראיתי עיר עוטפת אור, ראיתי עיר עוטפת אור, והיא עולה בשלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנבל העשור. ראיתי עיר עוטפת אור, הנה זוחל הצל מבין גבעות האורן, קרב בסתר כאוהב אל השכונות, ומול פניו קריצות ריבו עיני האור הן, לפתע נפקחו אליו כנפעמות. ראיתי עיר עוטפת אור, והיא עולה בשלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנבל העשור. ראיתי עיר עוטפת אור, ראיתי עיר עוטפת אור, והיא עולה בשלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנבל העשור. ראיתי עיר עוטפת אור, בדממת אשמורת אחרונה נושמת, ובכתיפת שחקים רסיס אחרון מחוויר, אך שחר כבר כיפת זהב שלה עודמת, למגעו החם הרך של אור צעיר. ראיתי עיר עוטפת אור, והיא עולה בשלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנבל העשור. ראיתי עיר עוטפת אור. Thank you very much, Rabbi David. That was beautiful. And we will share the words of the song at the very end of our service. Now we continue with Yom Zeli Israel, the next Friday night Shabbat song, which reminds us what Shabbat is about. Shabbat is about joy, it's about rest, and it's about light. Yom Zeli Israel, Ora v'simcha, Ora v'simcha, Shabbat menucha. Yom Zeli Israel, Ora v'simcha, Shabbat menucha, Shabbat menucha. ציווית פיקודים במעמד סיני, שבת מועדים לשמור בכל שני, לערוך לפני מסת וארוחה, שבת מנוחה, שבת מנוחה. יום זה לישראל אורה ושמחה, אורה ושמחה, שבת מנוחה. יום זה לישראל
אורה ושמחה, שבת, שבת מנוחה, שבת, שבת מנוחה. חמדת חלבבות לאומה שבורה לנפשות נחבות נשמה יצרה מנפש מצרה יסיר אנחה שבת שבת מנוחה שבת שבת מנוחה יום זה לישראל אורה ושמחה אורה ושמחה שבת מנוחה יום זה לישראל אורה ושמחה, שבת, שבת מנוחה, שבת, שבת מנוחה. קידשת ברכת אותו מכל ימים בששת כלית מלאכת עולמים, בו מצאו עגומים השקטו ביתך, שבת, שבת מנוחה, שבת, שבת מנוחה יום זה לישראל אורה ושמחה, אורה ושמחה, שבת מנוחה, יום זה לישראל אורה ושמחה, שבת, שבת מנוחה, שבת, שבת מנוחה. And we continue with the next song, which will be sung by Rabbi David. The text for the next song was written by Chaim Nachman Bialik, and it speaks about Queen of Shabbat coming, visiting our homes and bringing peace. A další píseň byla napsána, text její byl napsán Chaimem Nachmanem Bialikem a hovoří o královně Šabat, která přináší do našich domovů mír. Pojďte, přidejte se ke mně, please join me. Hachama merosh hailanot nistalka Bohu venetze likrat Shabbat hamalka Hine hi yoredet הקדושה ברוחה ועמה מלאכים צבא שלום ומנוחה בואי בואי המלכה בואי בואי Hakala Shalom Aleichem Malachei HaShalom. And now we continue with song Yaribon Olam using our local tune. Yaribon, it's page 3 in the booklet, Shabbat booklet. Strana 3. Oops. Yaribon alam ve almaya Antu malka melech malchaya melech malchaya Avad gevuretech vetimhaya Shapir kadamach leachavaya Yaribon alam ve'almaya ve'almaya Antu malka melech malchaya melech malchaya Shevachin asader tzafra veramsha Lach elav kadisha divra chol nafsha In kadishin uvene enasha Chevad bara
ועופי שמים. יא ריבון עולם ועל מיה ועל אנטו מלכה מלך מלכיה, מלך מלכיה. רבריבין עובדייך ותקיפין, ותקיפין. מחך רמיה וזקף, וזקף כפיפין. יחיה גבר שננעלפין, יהול גבורתך בחושבניה. יא ריבון עולם ועל מיה ועל מיה, אנטו מלכה מלך מלכיה, מלך מלכיה. And now Yaroslava will help us to welcome Shabbat as our Queen Malka. Abychom dnes nevěstu Šabat přivítali obzvlášť slavnostně, prosím vás, pokud máte po ruce. So in order to welcome the Queen of Shabbat in all the festivity, prosím, pokud máte po ruce nějaká chrastítka, cinkátka, maybe if you have something like that at your home, a nebo aspoň dlaně na tleskání. It can be only your hands also. Pojďte se prosím při zpěvu připojit se svými nástroji. Please join us with your musical instruments. Lecha dodili kratala, penej šabat nekapdela. Lecha dodili kratala, penej šabat nekapdela. Shamor vezachor bedibur echad hishmiyanu, ed hameyuchad Adonai echad. Ushemo echat leshemu letiferet velithila, lecha dodili kratala, penei Shabbat nekapela. Lecha dodili kratala, penei Shabbat nekapela. Likrat Shabbat lechovel necha ki mekor haberacha merosh mikedem nesucha sof maaseh b'machshavat chila. Lecha dodili kratala, penei Shabbat nekapela. Lecha dodili kratala, penei Shabbat nekapela. Hitoreri, hitoreri, kiva orech, umi ori, uri, uri, shir daberi, kevot Adonai, alaich nikla. Lecha dodili kratala, penei Shabbat nekapela. Lecha dodili kratala, penei Shabbat nekapela. Otevřeme? Boj ve shalom ateret bala, gam besimcha ubetzala, doch emunei am segula. Boi chala, boi chala. Lecha dodili kratala, penei Shabbat nekapela. Lecha dodili kratala, penei Shabbat nekapela. And we continue together with Shema Uvirchoteha. And I will ask Rabbi Tanya, because I can't see the number of the page in the booklet.
which is not visible there. So if you can just tell us what page it is. 7. Page 7, takže je to strana 7. Pojďte se přidat ke mně pro Barchu. Na straně 7 v těch bukletech, v našich cidurech je to na straně 11. Prosím, povstaňte, please raise. Lai la lai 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 lai. Lai la lai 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 lai. Lai la lai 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 la lai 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 lai. Lai la lai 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 lai. Lai la lai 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 la lai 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 lai. Lai la lai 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 lai. Baruch et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach leolam vaed. HaMevorach leolam vaed. And we read together the blessings before Shema. Čteme společně požehnání před Šema. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože náš, králi všeho míra, jenž slovem svým v soumrak halíš večery. V moudrosti otevíráš brány. S rozvahou obměňuješ časy a střídáš roční období a pořádáš hvězdy v jejich nebeských drahách dle vůle své. Tvoříš den a noc, odvíjíš světlo před tmou a tmu před světlem. Odvádíš den a přinášíš noc. Činíš rozdíl mezi dnem a nocí. Hospodin zástupů je tvé jméno. Bůh živý a nepomíjející bude bez přestání nad námi královat po věky věků. Požehnaný si, Hospodine, jen v soumrak halíš večery. Baruch atah Adonai, Hama'ariv Aravim. Ahavat olam, Beit Yisrael, Amcha Hafta, Torah u'mitzvot, Chukim u'mishpatim, Otanu limadeta, Al ken Adonai Eloheinu b'shochbeinu, uvkumeinu nasiach bechukecha, v'nismach b'divrei toratecha, ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נחיה יומם ולילה, נחיה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai
ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להוד על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו, והוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, ואנחנו Israel Amo. On věci, jejichž velikosti nelze dohlédnout a divy, jež není možné spočítat. A z Egypta vyvádí svůj izraelský lid k věčné svobodě. Verauva navgevurato, šipchu vehodu lišmo, umalchu to beratson kiblu alejhem. Moshe umiriam uvnej Israel lechanu shira besimcha raba, ואמרו כולם יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, אוסף אלה. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה לי. ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 ונאמר כי אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ותקננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו
למען שמך. ובאים לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל. Rabbi David, when you're singing and Yaroslava, it feels like angels are singing. It's lovely. Now we continue with Amidah, which you can find in the booklet on page 10. We will sing the opening line all together, and then I will give you some time for your own personal prayer, or maybe just to think about those people who bring light and warmth and love into your life. And then we'll come together as a community on page 13, and I will ask you to join me then. Adonai sefatai tiftachu fi agi tehilatecha. Adonai sefatai tiftachu fi agi tehilatecha. We continue together on page 13. ויהיו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי שרה, אלוהי יצחק, אלוהי רבקה, ואלוהי יעקב, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור וכנורא, האל עליון קונה שמיים וארץ, מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש אין כמוהו, המניח למו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום, תמיד מעין הברכות. אלה הודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, ארצנה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, שים חלקנו בתורתך, סבנו מטובעך, שמח נפשנו בישועתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו, באהבה וברצון שבת קודשך, וינוחו בה כל ישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Please be seated if you stood for me down.
we will finish Amida with the prayer for peace, just as a reminder that we all got to work for peace and we can't take it for granted. And I would like to invite Soli to lead us with this song, Odievo Shalom Aleinu. Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Ve'al Kulam. Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Ve'al Kulam. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam Shalom. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam Shalom. Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Ve'al Kulam. Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Ve'al Kulam. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam Shalom. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam Shalom. Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Ve'al Kulam. Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Odio Shalom Aleinu, Ve'al Kulam. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam Shalom. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam Shalom. Oh, thank you very much, Soli. And Soli's mom, Karen, that was beautiful. I can imagine very young angel singing when Soli sings, and very cool one as well. So that was the prayer for peace, and let's pray that the peace will be and will descend on the whole world. And now we continue with Kaddish, and I would like to invite Rabbi David to recite it. Dear friends, it was such a beautifully led Amida, ended by amazing song by Soli, and so much uplifting, I would say. I always love Hanukkah, and especially Shabbat during Hanukkah, because it always brings so much light. So not just Shabbat candles, but also Hanukkah candles. There is also one more candle which can be lit on such a table, Hanukkah Shabbat candle. This is Ner Neshama. This is the candle through which we are commemorating somebody beloved from our family. Today I lit Ner Neshama for my father, who died 19 years ago, and also for the people from your families. All of you died recently or during this time years ago, and you are commemorating their yahrzeit. This is not just the light of miracles, which is Hanukkah, and also light of peace, which is Shabbat, but also light of memory, which illuminates our life. And this is also the memory of our beloved ones, which are bringing joy to our lives. Takže já mám velice rád Chanuku a zejména Šabat, který se spojí s Chanukou, protože je na stole mnoho světla vždycky. Ale není to jenom chanukové a šabatové světlo, které může být na našem stole v tomto čase, může to být také ner nešama. To znamená svíce, kterou zapalujeme na památku někoho blízkého. Já dneska na památku jsem zapálil za svého tatínka Hinka Maxu. Měli bychom si připomínáme 19 let od jeho úmrtí. A také za všechny z vašich rodin, které si připomínáte v tomto období, v
tomto čase. Je zajímavé, že světlo nemusí být jenom světlo zázraku, to znamená Chanukie, nebo světlo pokoje, což je šabat, ale také světlo paměti na někoho blízkého, které ozařuje naše životy. Já bych vás všechny rád pozval, pokud můžete zmínit jména těch, které byste nyní chtěli připomenout. Já bych chtěl připomenout jméno svého tatínka Hinka Maxi a také jméno kantora Židovské liberální unie, velmi významného člověka v České republice, přeživšího holokaustu a také velkého znalce židovské tradice Viktora Davida Schwarze. So I would like to invite all of you to share with us the names of your beloved ones you are commemorating today during these days. I would like to share the name of my father Hinek and also the name of Cantor Viktor David Schwarz, the Shoah survivor and also for long years the cantor and teacher of Jewish tradition here in Prague. Please feel free to share your names, prosím, sdílejte nyní, pokud chcete do chatu, anebo si zapněte mikrofon, feel free to unmute yourself. Paní doktorka Jarmila Weinbergerová. Viktor Stein zemřel v Dachau a dneska by byl Jercejt, jeho zavraždění. Můj strýc. Yona ben Yisrael. Rosie Bilik, mother of Mike Bilik. Yitkadal v'yitkadash shemei rabba. Amen. Be'alma divrach hirutei ve'yamlich malchutei. Bechayechon uvyomeichon uvchayei dechol beit Yisrael. Ba'agala uvizman kariv ve'imru amen. Amen. Yehei shmei rabba mevarach le'alam ulmei almaya. Yitbarach ve'ishtabach ve'itpa'ar ve'itromam ve'itnaseh. Ve'ithadar ve'ithale ve'ithalal shemei dekutsha prichu. Leila min kol birchata ve shirata, tushbechata ve nechemata, be'amiran be'alma ve'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, ve'chayim aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Ose shalom bimromav, huya ase shalom, aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol benei adam ve'imru amen. And now on the positive note, we're about to finish our Friday night service and a Hanukkah celebration for tonight. And I would like to ask Rabbi David and Yaroslava to sing a special thing for us and to sing a special Czech Adon Olam. Adon Olam. A ty budeš... Tak, přidejte se ke mně, please join me. When I show you, please feel free to repeat the phrase which I just sang. That's actually very important for making this song successful. And I just remind you of the joyous melody, which is connected actually to the last verse, which says, "My God is close, I shall not fear." That's why we are supposed to sing this song joyously. A tuto píseň máme zpívat radostně, právě kvůli poslednímu verši, který zní: Hospodin je se mnou a já se nemám proč bát. Please join me, prosím, připojte se ke mně. Adon Olam, Adon Olam, Asher Malach, Asher Malach, Beterem kol yetzir nivraho, Beterem kol yetzir nivraha, let nasah, Let
nasa. וחפצו כל, וחפצו כל. אזי מלך שמו נקרא, אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לב נשא וחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל, תכלוד הכל. לבדו ימלוך נורא, והוא היה, והוא היה, והוא הווה, והוא הווה, והוא יהיה בתפארה, אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לב נשא וחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, והוא אחד, והוא אחד, ואין שני, ואין שני. להמשילו להגבירה, בלי ראשית, בלי ראשית, בלי תכלית, בלי תכלית. ולא שבע ישראל, אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לב נשא וחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, והוא אלי, והוא אלי, וחי גואלי, וחי גואלי, וצור חבלי בעת צרה, והוא ניסי, והוא ניסי, ומנוס לי, ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא, אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לב נשא וחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, בידו, בידו, הפחית רוחי, הפחית רוחי, בתישון והיראה, ועם רוחי, ועם רוחי, גבייתי, אדוני לי ולא יירא, אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לב נשא וחפצו כל, אזי מלך, אזי מלך, אזי מלך, שמו, שמו Shabbat Shalom! Shabbat Shalom! Encore, please. Adon olam asher malach. I think next time. I think next time we will be all joining you together. I think absolutely. That was fun. Thank you so much. Shabbat Shalom, everyone. And I think we will finish our live stream very shortly. And everyone on Zoom, I would like you to stay for Kiddush and to say hello, and Shabbat Shalom and Chag Sameach to each other. It's wonderful that you all joined together tonight.
And thank you so much for your support and your beautiful, lovely presence. I feel that warmth coming. Robert, David, do you feel that as well from all the wonderful screens and so many families and lovely homes and lovely people? Yaroslava, can you feel that warmth coming your way? Absolutely, absolutely. And we want to say that actually that during these weeks that we are studying about dreams, about Joseph, that this is actually one of the dreams, this connection which would seem impossible before, but this connection basically overseas with Nottingham and in Prague, and to be together in one service is very encouraging, and I think that fills all of us with tremendous amount of hope and also with miracle. So I mean, this is our Hanukkah miracle, and we hope to continue not just on the screen but after the pandemic also in person. And it's very beautiful to see your faces, and we hope that you will join us here in Prague, or we will visit you in Nottingham. So many thanks. Je to pro nás velké potěšení, že jsme mohli být s Nottinghamem, s liberální synagogou dneska ve spojení, a vlastně je to takový chanukový zázrak, protože jsme si nemysleli, že by to kdykoliv předtím bylo možné. Takže moc děkujeme. Many thanks to Rabbi Tanya for leading such an amazing melodies during the service, za ty krásné melodie a také za nádherná slova, za přátelství a také for beautiful friendship of you all. So Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.